Oh, yes, yes. Let's go. Let's go. Numberですか? I was going to sing. Calling. Hey, don't get it. How are you? Just got back today. How are you guys Yeah, we are. We're near the temple in front of work. Namo Vishnu Padaya Krishna Peshtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Iti Namine Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Prashadine Nirvishesha Shunyavadi Paschatari Shatarine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatari Shatarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktavinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama
Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo, I go to Hari Bo. Nitai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaur Hari Bol. Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada. Nitai Gaur Premanande. Hari Bol.
Welcome everybody. 皆様ようこそいらっしゃいました。いらっしゃいました。いらっしゃいいらっしゃい。We're reading from the Srimad Bhagavad Gita, シュリマン・バグバド・ギターから今日は読みます。 and we're on text number 2.13. 2の13節ですね。2章の13節。Shri Shri Radha Govinda Ji ki jai. Dehi nosmin yatha dehe Kumaram yovanam jara Tata dehantara praptir Tiras tatra nahuhyati. A couple devotees can chant. チャンティングしてください。どうぞ。 Dehi nosmin yata dehe Nosmin yatha dehe Komalam yambanam jara Komalam yambanam jara. Tata dehantara prakriti Dhiras tatrana muhyati. Huh? Dehino asmin yatha dehe. Nosmin yatha dehe Kumaram yovanam jara Dehantara praptir Dhiras tatra nahuhyati. Dehinaha, of the embodied, 体を持った asmin, Asmin in this, in this. これの yata, Yata as, as 何々として何々として。dehe, Dehe in the body, in the body 体の中の体の中の kaumaram, Kaumaram boyhood, boyhood 少年少年 yauvanam, Yauvanam youth, youth 青年青年 jara, Jara old age, old age 老年老年 tata, Tata similarly, similarly 同じように同じように dehaantara, Dehantra of transference of the body, of transference of the body 体が遂行していく体が遂行していく praktihi, Practically achievement, achievement 到達する到達する giraha, Jiraha the sober, 真剣な tatra, Tatra thereupon, Thereupon の上に何々の上に na,な never, Never 決して何々でない決して何々でない kuhyati, Prudhyati is deluded. is dead 惑わされている惑わされている Translation, as the embodied soul continually passes in this body from boyhood to youth to old age, the soul similarly passes into another body at death. A sober person is not bewildered by such a change. 第2章の13節ですね。肉体をまとった魂は幼年、青年、青壮年を過ごして老年に達し、死後、写真っていうの写真してすぐ他の体に移る。自己の本性を知る魂はこの変化を平然と見る。Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Since every living entity is an individual soul, each is changing his body at every moment, manifesting sometimes as a child, sometimes as a youth, and sometimes as an old man. Yet the same spirit soul is there and does not undergo any change. どの生物も個別の魂であり、一瞬一瞬
絶え間なく体を変化させて、ある時はあどけない子供の層を、またある時はみずみずしい青年の層を、そして終わりが近づくと枯れ果てた老人の層を表現する。外の姿を変わっても内なる魂は何も変化しない。This individual soul finally changes the body at death and transmigrates to another body, and since it is sure to have another body in the next birth, either material or spiritual, there was no cause for lamentation by Arjuna on account of death, neither for Bhishma nor for Drona, from whom he was so much concerned. 内なる魂、個々の魂は最後には体そのものを変えて転生する。それが物質的な体にせよ、もっと精妙な精神的な体にせよ、いずれにせよ転生したら必ず別の体を備えるのである。ゆえにアルジュナが死を嘆く理由は全くない。ビシマ祖父のことも、ドローナ先生のことも何一つ心配する必要はない。Rather, he should rejoice for their changing bodies from old to new ones, thereby rejuvenating their energy. むしろ老いて滅びた体から新しい体に変わる。彼らのエネルギー更新を祝ってあげるのが本当である。Such changes of body account for varieties of enjoyment or suffering according to one's own work in life. 次の体が喜ばしいものか悲しむべきものかは今生でどんな行いをしたかによって正確に定まる。So Bhishma and Drona, being noble souls, were surely going to have spiritual bodies in the next life, or at least in heavenly bodies for superior enjoyment of material existence. ビシマやジョーナは誠に気高い魂なのだから次世は必ずや精神的な体を持つか少なくとも物質的存在としては最高に楽しく天国で生活するはずである。So in either case, there was no cause of lamentation. どちらにしても一体どこに悲しむ理由があるのだろうか。Any man who has perfect knowledge of the constitution of the individual soul, the supersoul in nature, both material and spiritual, is called a dhira, or a most sober man. 個々の魂、スーパーソウル、そして物質と精神の本性、この3つのことについて完全な知識を持っている人をディーラ、最も冷めた人と呼ぶ。目覚めた人と呼ぶ。Such a man is never deluded by the change of bodies. この人は生物の体相の変化に決して騙されず、もちろん悩むこともない。The Mayavadi theory of oneness of the spirit soul cannot be entertained on the ground that the spirit soul cannot be cut into pieces as a fragmental portion. 魂になれば皆同じだというのがマヤバディの論理だが、では魂は細かく断片に砕き分けられるものだというのであろうか。そんな考えをとても受け入れられない。Such cutting into different individual souls would make the supreme cleavable or changeable against the principle of the supreme soul as being unchangeable. そうすると、至上者は避けたり変化したりするものだということになり、スーパーソウルは不動不変という原理に反することになる。As confirmed in the Gita, the fragmental portions of the Supreme exist eternally, Sanatana, and are called Kshara. That is, they have a tendency to fall down into material nature. ギータで確認されている通り、至上種の断片部分はクシャラと呼ばれていて、それは永遠な存在であるが、物質力の影響下に入りやすい傾向を持つ。These fragmental portions are eternally so, and even after liberation, the individual soul remains the same, fragmental. 彼らは永遠の存在だから、いわゆる下脱した後も同一の個人としての魂であり続ける。But once liberated, he lives an eternal life in bliss and knowledge with the Supreme Personality of Godhead. ただ、ひとたび下脱すれば、つまり自己の本性を悟れば、その後はバガバンと共に歓喜と知識に満ちた永遠の生活をする。The theory of reflection can be applied to the Supersoul, who is present in each and every individual body and is known as the Paramatma. こ
個々の生物にパラマタマとして宿るスーパーソウルが個々の生物と異なることは、繁栄の理論を当てはめてみると分かりやすい。He is different from the individual living entity. ちょっと待って。彼は個々の生物とは違うということです。When the sky is reflected in water, the reflections represent both the sun and the moon and the stars also. 空が水面に映るとき、太陽が月、それから星々の姿も映像として見える。The stars can be compared to the living entities, and the sun or the moon to the Supreme Lord. 小さい星々は生物たち、太陽また月は至上主に例えられる。The individual fragmental spirit soul is represented by Arjuna, and the Supreme Soul is the personality of Godhead Sri Krishna. 至上なる魂はバガバン・シュリー・クリシュナであり、アルジュナは微小な魂を代表している。They are not on the same level as it will be apparent in the beginning of the 4th chapter. 同者は同一レベルの存在ではない。そのことは第4章の初めのところで明白になる。If Arjuna is on the same level with Krishna and Krishna is not superior to Arjuna, then their relationship of instructor and instructed becomes meaningless. もしアルジュナがクリシュナと同じレベルにあり、クリシュナがアルジュナより優れていないならば、教える者と教えられる者という関係は無意味になる。If both of them are deluded by the illusory energy, Maya, then there is no need of one being the instructor and the other the instructed. もし両方とも幻想エネルギーマーヤに惑わされているのなら、教えたり教えられたりする必要はない。Such instruction would be useless because in the clutches of Maya, no one can be an authoritative instructor. 無意味である。そんな教えは何の役にも立たない。なぜならマーヤにとらわれている者は正しい権威ある。そして信頼できる教師にはなり得ないからである。Under the circumstances, it is admitted that Lord Krishna is the Supreme Lord superior in position to the living entity Arjuna, who is a forgotten soul deluded by Maya. したがってこの場合、シュクリシュナは至上主であり、アルジュナはマーヤに惑わされている生物ということなのである。Om Ajnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshur Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Gaur Premanande Hari Hari Bo. So this is, in this verse, Krishna is giving what is considered to be foundational knowledge. でクリシュナはこの説で、この非常に基本的な知識を私たちに授けています。As Krishna will say later in the 13th chapter of the Gita, real knowledge means to know the difference between the soul and the body. でクリシュナは13章のところでその明らかに私たちに話をしてくれるんですけれども、本当の知識というのは自分と本当の自分とこの自分の肉体の違いを知るということである。Krishna says, Kshetragnam Shakram Vidi Sarva Kshetrishu Bharata Kshetragnyo Jnanam Yatash Jnanam Atambama. That, in my opinion, here is real knowledge. で私の意見によれば、これが本当のことだ。That is, there's the Kshetra, which is the field, シェトラっていうのはその場所ですね。and then there's the Kshetragya, which is the knower of the field. その場所を知っている人、その場所をどこかという分かっている人、ね。And one who sees the difference between the field and the knower of the field actually has knowledge. でその場所というか、いろんなことが起こるところですよね。そことその場所を知っている人、その違いが分かれば本当に知識のある人と言えます。And Krishna is saying a similar thing in this verse. クリシュナは同じようなことをこの説でも言っています。So, Dehina and Asmin mean that there's the embodied person, and
Dehinasminyata dehe, and there is the body. で、このデヒネスミニャタデヘと言っていますけれども、それは肉体を持った人という意味ですね。And that in that soul that inhabits the body is witnessing how the body is changing from boyhood to youth to old age. そしてその肉体の中に住んでいる魂というのは、その体が子供から青年になり、年を取っていくというのを見ています。That means the person in the body. で、ヘというのは体の中にいる人という意味です。And then Krishna goes, he's giving an analogy here. で、クリシュナはここでその例えを挙げています。Actually, he's saying because just as you see that you change from boyhood to youth to old age, で、その体がね、その小さい頃から青年になって年寄りに変わっていくように、similarly, you'll change from this body to another body when you leave this present で body. 同じように、この今の体を捨てたときに、そしたらその後はまた新しい体に移っていくと。And then he says that dhiras tatranam vihati means a person who is sober and can see correctly won't be disturbed by this change. でしかし、クリシュナはここでちゃんと自分のことを知っている人というのは、そういった変化に惑わされないというふうに言っています。So, in the 15th chapter of the Gita, Krishna describes in more detail about what takes place when one leaves the body. で、バガバッドギータの15章のところで、クリシュナはこの肉体を去るときにどんなことが起きるかということをもっと詳細に説明しています。And he describes how the state of one's consciousness determines one's next body. で、その時の意識の状態がその人の来世の生を決めると。Shariram yadavatnoti yachat yukramatishvara grihit vaitani samyati vayur gandam ivashaya. And he gives the example of how when air passes through a certain place, it picks up the scent of that place. で、空気がね、こう流れると、そこの流れた場所にあったものの匂いをね、一緒に運んでくるという、そういう理由をしてますね。例えば見てます。It takes on a particular characteristic. だからその空気がそのものに触れて、その匂いに染まっていく、そういう特質を持つようになってくる。And similarly, when the soul comes in contact with various environments in the material world, で、同じように魂がこの物質世界に来て、いろいろな状態のところにこう触れるわけですよね。he assumes a particular consciousness. そうするとそこでもって、それに応じた意識というものをその自分の中に取り入れていく。And this is something Arjuna asks about in the Gita. で、これはアルジュナがギータの中で聞いたことです。And he wants to know about what happens at the time of death. で、アルジュナはね、その死の瞬間に一体何が起こるのかということを知りたかった。That's in the 8th chapter. それは第8章のところにあります。And there's a little description in that chapter as well about what determines one's next life. その8章のところにも、その人の来世はどうやって決まるかということが書かれています。Krishna says, Yang yang vapi smaran bhavam tadat yante kalevaram tam tame vaite konteya sadatat bhava bhavita. That whatever kind of consciousness one has developed during this lifetime, この生きている間に自分が発展させていったその意識、それが何だろうとのその意識によって、will determine one's next life. その意識によって来世が決まってくる。And in this way, the soul gets many, many different kinds of bodies. で、そうやって魂というのは、その様々ないろいろなその体をもらうわけですね。They're all custom made すべてカスタムメイドです。according to one's very particular kind of consciousness. でそれはその個人個人のその特定な意識に応じてもらうわけですから。So
going back to the 15th chapter, Krishna says, Ukramantam stitam vapi bunjanam va'agunambitam vimudanana pashyanti jnana chakshusha. He describes how the soul leaves the body as one steps out from one place and goes to another. で、15章に戻りますけれども、そこでは魂というのはその肉体から離れると、そのちょうど肉体からこう飛び出した感じでね、こう出てきて次の体に移るというふうに言われています。Utkramanta means krama means to step, so utkrama means he steps out of the body. でクラマっていうのはその歩く一歩を踏みしめるという意味ですね。でだからウクラマというのはその外に歩き出すという意味です。And then, according to what is called Daiva Nitrena, or higher powers that decide for us what kind of body we'll get. そしてダイバニトレナというそのより高い力によってその人がどのような体を得るのかということが決まります。We get a next body that's custom made just for our desires. で、その次の来世にもらう体というのは私たちのその望みに応じるカスタムメイドの体をもらうわけですね。Krishna says, Shotram chakshu sparshanam cha rasanam grahanam eva cha dishtayam manaschayam vishayan upasevate. So he describes how you get a particular kind of ear. で例えばね、その特定なその耳をもらう。Some そういう人もいる。Some ears are better than others その耳にもいろいろあっていい耳も悪い耳もあります。because and the human ear is the best. もちろん人間の耳というのは一番いいものですけれども、It's meant for hearing transcendental そ sound, れは超越的な音を聞くためのものだからです。whereas there are certain kinds of animals that have really good hearing, で、動物でもね、そのものすごく聴覚が優れたものもあります。but their hearing power is specifically meant to hear other animals so they can catch and eat でも them. 彼らの聴覚というのは、その自分以外の動物の音をね、聞くために、その聴覚が優れているんですね。So you get the kind of ear that you deserve. だからこそ、自分が望んだその耳をもらうわけです。It's one thing to be grateful for if you ever feel depressed. で、もしね、自分がその落胆した状態にあったならばね、一つだけやっぱりいいことがある。You have a human ear. それはあなたには人間としての耳がある。 In fact, you get two ears. 二つもある。 And the human ear has capability of hearing transcendental sound. で人間の耳というのは超越的な音を聞くことができる耳ですね。 Of course, any ear can hear transcendental で sound. もちろんどんな耳でも超越的な音は聞けますけれども、 But what it means is you can hear and understand transcendental sound. でそれと何という意味かというと、超越的な音を聞いて、そしてそれを理解することができるということ So Krishna says, Shrotam Chakshu Sparshanam Cha. So he's going on naming all the different senses that you get. で、クリシュナはそこでその私たちがその生を得たときに得るね、さまざまな感覚のことについて話をしています。 Chakshu means eyes, 着手というのは目、 Sparshanam sense of スパー touch. シャナというのはその感触のこと。 And all these senses are like they're created by material nature. そういう感覚というのはすべてその物質の自然によって、物質自然によって成り立っています。 So Prabhupada, once on a morning walk, he talked about how a human being, if he degrades himself by allowing his consciousness to go down to the level of animals, で、プラブパーとは朝の散歩の時にね、こういう話をしました。もしその人間が自分の意識というものを動物のレベルにまで落としてしまったならば、material nature will give that human being, when he leaves his body, will give him a suitable body. で物質自然はその人が死んだ時にね、死んだ後にそれに適した体を与えてくれる。So he said, dying is like going to sleep. でね、死ぬということは眠るようなものだ。And then he said, imagine you go to sleep as a man and you wake up as a dog. 人間でね、寝たのに寝るときは人間であったのに起きたら犬になってたら、そういうことを想像してみてください。 There was a short novel written many years ago by
a Greek author. で、ギリシャ人の人が書いたその短い小説があります。 It's called Metamorphosis. メタモルフェス And it was about というものですけど、 who went to sleep and he woke up as a cockroach. それはその人間としてね、寝た時は人間であったのに起きたらカクロチだったと。 And he was still aware that 読んだことない he still had an awareness that he was a man, but now he had all these legs. でもその時に自分がそのゴキブリになった時に自分はまだ人間だった時のことを覚えてたね。でそれでその意識が持てた。When I read that book when I was a child, it was very scary. で子供の時その本を読んだんですけれどもね、とても怖かったです。 And actually, that prospect is scary でも本当にそういうことが起こり得るっていうことを考えるとね、非常に怖い、恐ろしいことですよね。 it's a very serious kind of transformation that one makes in this lifetime. で、それはこの今の現世で起こり得るその変化ですからね。 Because what we do in the human life will determine our next というのはこの人間としての生を受けた今の時代に私たちがやっていることが次の生に反映してくるからです。 So later in the, well, I should say, in the Srimad Bhagavatam, でシュリマル・バーガータの中では、 Krishna also takes up this topic でクリシュナはこのことをまた話しています。 because it's such an important foundational topic. でこれは非常に、ね、重要なその基本的な主題だからです。お話だからです。 And he says to Uddhava で、ウダバにこう言ってるんですね。 that people mistake the body to be something that is solid. で人々はこの肉体というものをね、もうそれだけにもう合衆したそれだけのものだというふうに But it's not really, 誤って考えてるけれど it's も、 not solid, it's fluid. その肉体というのはその固体ではない、もっとその柔らかなね、液体でできてるんだ。 And then Krishna compares the material body to a river. で、クリシュナは肉体のことをその川と比較しています。 And he says some people think that a river is something solid. で、川をね、その固体のようにこう合致したものだというふうに考える人もいます。 Because you might say this is a, for instance, what's the name of a river here? Famous river. 荒川。 Arakawa River. You say this is the Arakawa River. でね、ここだったらこれは荒川という川だったと言いますよね。 But what is the Arakawa でも River? 荒川という川は一体何でしょうか？ It's never the same. で川っていうのは絶対に同じ時はないですよね。 It's constantly い changing. つも一瞬一瞬変わってますよね。流れてるわけ。 Although I think of it as one thing. でもその荒川って考えてみた場合にそれは一つのものとして考えますね。 In a similar way, Krishna says the body is considered by everybody to be one thing. で、同じようにその人々も肉体っていうことを考えた場合に体っていうのはこういうものだというふうにね考えてます。 But it's as fluid as a river. でも本当は川のようにこう流れるものだと。 In fact, on a cellular level, 細胞的な段階では if you look closely at each cell, it's made of liquid で一つ mostly. 一つのその細胞を見ればね、それはその液体でできてる。 And it's like a little river unto itself. It's constantly moving. だからもう一瞬一瞬こう流れているね、その川の液体でできていることがわかるわけです。 And all the cells in the body have their own fluid existence. そしてその体の中の細胞もそれぞれその流れるようなね、流動的な性質を持っています。 But I may look in the mirror and I think, oh, I'm a really beautiful person. でも鏡に映る自分を見てね、自分は美しいとこう思ったりしますね。And I may think I am this body. I may そ think れは this is me. 私がこの体、これが自分だと思ってるからですね。 When I was in high school, one of our teachers showed us a film, science film. で、高校生の時にね、一人の先生がその科学の映画というかね、それを見せてくれました。 And it showed a man and a woman, maybe they were married, they were getting ready to go out on a date. で、その男女の人がいてね、その人たちがデートに行こうとしてた。
They were both very good looking. 二人ともすごくそのハンサムで、ハンサムと So 美 the 女で man was combing his hair, で男の人を髪の毛を溶かして、 putting on a necktie, ネクタイを締めて、 and the narrator said, "So this is a very good-looking で man." カタリーナの人がね、あ、これすごいハンサムな人だ。 And then the camera got closer and closer, で、カメラがそのズームインして近くに行って映したんです and ね。 then there was this special photography where you could go on like on a cellular level. で、そのレンズがね、ずっとこう近づいていく、接近していくに従って、その細胞の中の方まで見えるような、そういうレンズに変わってる。 And they looked into his nose, そして彼の鼻を見たんですね。 and there was a mass of all this stuff in his で、 nose, 鼻 and の穴を見たときに、もういろんなものがその鼻の穴にあった。 the nose hair looks like these gigantic trees. 鼻毛もね、そのものすごい巨大な木のように見えた。 And he said, "Do you think he's handsome now?" 見たらこの人はまだハンサムですかって、ハンサムに見えますかという、そういうナレーションがありましたね。 And all the kids were going, "No, no, no みん more! な I don't 子 want 供 to たち see は、いや、 it." もうその人はハンサムじゃない、もう見たくないって言ってま I した said, "But what about the woman? She's じゃ women あ are 女性の so 方はどうでしょう beautiful." と、あの人は非常に美しいですよね。 And then the camera got closer and で closer カ and メラ went が to だん her だん hair 接近して彼女の毛のところに行ったんですね、髪の毛のところに。 because, after all, the hair is the pride and joy of every woman. で女性にとって髪の毛っていうのはものすごくこうもう綺麗なものですね。もう自慢なものですよね。 But inside the hair follicle, there were these little creatures that live, and they would come up and look and was like, "What are you doing?" その髪の毛の細かいところを見るとね、そのいろんなその微生物みたいなのが住んでて、そこから微生物が何をやってるのかなってこう出てくると、そういう映像が出てきました。 So the way I perceive my body and the bodies of others is based on an illusory conception. 私たちがその自分の体、あるいは他の人の体をね、知覚するのは、本当にその幻想的な知覚の見方にね、よってそうやって見てるんですね。 And in the Srimad Bhagavatam, there's a story about a king named Suyagya. シリマッド・バガータムの中で、スーヤギャという王様の話があります。 Actually, this story is told by Hiranyakashipu でこのお話はヒラニャカシプによって語 after られました。 his brother had been killed. He became very upset. で彼のお兄さんが殺されて非常に落胆していた時ですね。 But in order to pacify his family, he preached to him about this philosophy. で家族を慰めるためにこの話を家族にしたわけです。 Suyagya was a powerful king. 吸い上げてのは非常に力のある王様でした。 He died on the battlefield. そして戦場で死にました。 And then he had many queens who were his wives. で奥さんもたくさんいたんですね。 And they gathered around him after the battlefield had cleared. そしてその戦争が終わった後に彼のその戦死した体の周りにみんなが集まってきました。 And they were holding on to his body. で彼の肉体に取りすがって And they were crying and みん crying. なものすごい勢いで泣いてたんですね。 And the time was coming for the body to be burned. でその体を焼く時がやってきた。 But they wouldn't let go. でもみんなその体を、ね、手放したくなかったんですね。 So Yamaraj noticed this. でヤマラジがそれを見て And he came there in the form of a 5-year-old boy. で5歳の子供を装ってその場に現れました。 And he said, "Why are you all crying?" でなんでみんなここで泣いてるんですかと。 And they said, "Our husband, the king, is dead." で私たちのね、旦那さんの王様がここで死んでしまったんですよ。 Now that he's gone, our lives are. もう彼が死んでしまったから私たちの人生ももう終わりだと。 And he said, "I don't know what you're talking about." でもその5歳の子供がね、何を話してるかそんなことはわからない。 How can you say he's gone? He's right there. 彼はそこにいるじゃないですか。 They said, "No, little boy, you don't understand. He's gone. He's そ dead." したら奥さんたちがね、違う、彼はもう死んでるんだって、もうここにはいないんだって言うんですね。 And the little boy said, "No, you don't understand. でも小さい He's 子がね right あな there. たこそわからないじゃないですか。ここにいるじゃないですか。 He has the same ears, the same 同 eyes. じ目もある、同じ耳も持ってる、 His hair is 髪 there. もある。
How could you say he's なんで gone? 彼がいなくなったってなって言えるんでしょうか？ And they looked up and said, Who are you, little boy? で、その奥さんたちがね、その小さい子を見て、あなたは一体誰なのかと。 They said, I'm Yamaraj. そしたら彼が、 I've come here to teach you something. 僕はヤマラージだと。あなたたちに何かを教えるためにここにやってきたと。 You never once saw your husband. それは、あなたたちは本当は一回も自分の旦那さんを見たことがない。 You only saw what you thought was your husband, the あなた external は body. それが旦那さんだと思っていた旦那さんを見ただけだと。ただ、外側だけを、覆いだけを見ていたんだ。 This was a mistake. それが間違いだった。 So it's really easy to make this mistake. で、そういう間違いを起こすのは非常にたやすく起 But こして This, しまいますね。 this is very early in the Bhagavad Gita. Krishna is showing us that one shouldn't make this mistake. で、これはバガバドギーターの初めの頃ですけれども、もうクリシュナはすでにここでもってそういう間違いを起こしてはいけないよということを私たちに教えてくれてるわけです。One who identifies oneself as a man or a woman, で、自分を男だと思ったり、女だと思ったり、 cat or a dog 犬や猫だと思ったり、 is mistaken それは間違いだ。 because I'm actually a spiritual soul. で、私はその精神の魂である。 I have nothing to do with this body. 私はこの体とは何の関係もない。 It happened by just by incident, by coincidence that I'm now in this particular それも body. 偶然にね、この特定の体を持ってるに過ぎない。 Or rather, not coincidence, but because of my past activities. その偶然というか、私の過去の活動によって、今この体をもらってるんだと、持ってるんだと。 So devotees must become dhira. で、ディボティっていうのはディーラーにならなければいけない。 That is aware of the difference between the body and the soul. それはどういうことかというと、肉体と魂の違いを知らなきゃいけない。 And one who cultivates this knowledge throughout life, そして一生を通じてその知識を培う人は、 and who also becomes aware that besides the individual soul, そして個々の魂以外にも、 there is the supreme soul who's guiding me. で自分たちをガイドしてくれる、指導してくれる、その最高の魂があるということを知らなきゃいけない。 Such a person is properly situated でそういうことを知っている人っていうのは、本当に適切な場所に位置されている。to take full advantage of the human body. その人間としての性をね、完全に使うために。 Om Tat Sat. Thank you very much. あ Hare りがとうござい Krishna. ます。 Gaur Premanande Hare Hare. And 感想。 Ijo desu. Vanchakalpadurvascha Kripasindabevacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Thank all the devotees for joining us online today. Hare Krishna. ハリクリシュナ。 Nitai Gauda Haribo. Haribo, Haribo, Nitai Gauda Haribo, Nitai Gauda Haribo. Haribo, Haribo. Nitai Gauda Haribo. Haribo. ありがとうございました。Hare Krishna Karuna 明日はね、ラマタン Thank ドラ you, の Satya. 登壇祭だから、12時まで。いや、夕方までですかね。 12時までですよ。あじゃあ大丈夫。お昼までで。リンダーバンカレンダーには参加してそう、インドではそういうふうにする人もいる。いや、どうしようかな。好きに使いにしてください。ピーマンがあるし、ピーマン。 Very intelligent. 食に執着が Except people's motivation. 今こんないい話聞いたのに私は PR バリー美味しいんだもん、彼女のご飯だからね、自分で多分作ってても美味しいと思う。でも明日行くんだしあれですよね But I can tell you the details. いや、そうじゃないと思うよ。じゃあファスティング終わったら普通に。普通に多分平気ですよね。私は別に出荷しないもう明日は。そのまたじゃあ14日に私もチャイタニアマンガラ私のお家にお邪魔させていただくんですけど、何か食べたいの
もうずっといろいろサラダもいただいてますし、日本食もずっといただいてますし、何でも食べる。何でも OK よ。大丈夫。何でも大丈じゃあ、絶対食べたいものとかリクエストとかはあんまりない。今日納豆も食べたし、おすごい。この間山芋も食べたわあ、素し、晴らしい。でもお蕎麦とか食べてないかな。お蕎麦か。ね、お蕎麦とかいいかもね。じゃあ、それから姉さんにしとく。いや、そばが食べたい。彼女はね、チラシを作るって言ってチラシ、今日ね、メッセージ聞いてて、私手前で作ろうと思ってたのに、彼女作っちゃうの？なんかね、チラシが欲しいのが、リクエストがあって、チラシと稲荷と白い人間の名前にと、来週みんな同じ野菜。チラシ作っちゃうんだったら、手前で作るのやめよう。レンコンのきんぴら好きって聞いたんだけど、レンコンのきんぴらは大丈夫。私はなんでも OK。じゃあ、私はお菓子 OK。お菓子、スイーツすごいと思う。あ、スイーツみんなすごい。みんな悩んでます。この間、ケーキ食べました食べない。だって後すぐこれやってもらって。ハレクリシナ、じゃあ、ミスしちゃった。ミスした。また明日の朝。ハレクリシナ、グルテンフリーのだけでまた明日です。本当。朝ミスした。ありありがとうございます。誰に分けて。山村さんの本当に？まだ配信中ですけど。小林しか